Itinagan ti Ama. Napalabas. Kinasarita ni Monica ni Mayora Rugante. May papan itinadlaw na asaan na panangikaskaso ken kuwana ni Don Leon. Kinuna ti Mayora aliklikan na kumalatan ti Don. Tapnawan ti Dakes ang mapasamak. Ngem nang ipailaang dayta iti nakarkaro a panagatap ken panagduadua para iti balasang. Iti sabali a bangir. Nadlaw ni Narding ti kaadda ti mang burburibor ken ni Padre Simon. Ngem saan met akayat nga ibaga ti naud-udi no anya ti pampanunutan na. Iti may sa Arabii, nagsarita man ng Mayora Chona ken Don Leon. Ita gagayem, denggen nyo ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Husto tal aramidam, Jonah. Bilinem ni Monica alumiklik kanya. Bilinem, adi na kon kontraen. Tadyak agdua-dua amang pabain kenkwana. Anya, maaramid mo kadiday ta iti anak mo, Leon. Saan ko nga anak ni Monica? Saan tang anak? At daigam ko apam maragdag. Leon, Saan laeng nganyag bito? Ta siguradwag amabay na. Numaamuan na tagpaiso nga isukat may salaeng nga. Anya tagijay apo to? Diyos ko, anya't mapaspasamak, Leon. Diyaka mo, inakitain! Ay, Diyos ko, anya nga tanti mapaspasamak. Tinasayaat, mapanak iti ayan ni Monica. Boss, di ka makait na. Pampanunutak kami no anya sumalong no mapasamak. Boss, kas na kunamon. Hawaran sa bali atapan Don Leon iti anyaman mapasamak ita iti mansyon. Bakit niya, boss? Amo nalata na datayo ti makagapo. Ngam kinulak maten. Hulayan niya pa atapan na. Nakasakarak. Tinapatag. May palik na kan kwara saan tayo kabuteng dahi chay Don Leon. Ayan dagiti ka po, serbo. Amo, panagkunakit at daday ti balaso ti kalsada. Ala, dahito'y taramaten. Sige, amo. Kartingam, tamang anomayan dagiti polis. Matong pala mo. Itay, porwak kon kadakwada to'y granada. Dahil tatirombang kita kayo! Ngamnas ka na makasigurado tayo, amo. Alan, agsubli kayo dito unag ti mansyon. Delikado. Saan, Bogi? Dito'y aglaeng. Sa anak amabuteng kadagiti agin lalaeng. Agturungan dito'y dagiti pulis. Siyak ti subango kadakwan. Di ka madala. Anya tinapasamak, Don Leon? Kila at anak angag kami kadagiti puto. Saan na nakabales dagiti talo a gwardya diti mansyon. Iso adda kami kinibogi tinakiranget kadagiti dimi am-amo a sospek. Kat, anya tinapasamak? Sa nagmet anairuam nga garamat iti paltog. Iso medyo madanaganak. Pagamuam, kilat niya adda tinangagmi agimloong iti Ruarte Gate. Iti balaso ti kalsada, hepe. Anya? Nadlawyo ka di nga dati sa bali anakiraman iti mapaspasamak. Tikayat ko asawen. Amangan no dati sa bali at tao nakita yo. Awan ti nakita, hepe. Nasipngat. Basta ti ko na ni Bogi. Aglingid aklaeng. Agigadimteng kayon. Kasta tinapasamak, hepe, Salvador. Makita mo't sigurong ti kinadelikado ti sitwasyon ita, iha. Awanan ti kabutang dagiti managdakdakas. Ultimo to'y mansyon, Katrina Utdan. Mama. Maawata mo't siguro itan. No apay nga dadagiti gundaway, anasken alapdan da ka, wano paritan da ka rumwar. Mas dawak lang, Mama. Anya ti makagapo. Apay nga dadagiti agpangpanggap iti dakes kada tayo. Naskan ka di pay laang asaludsudom dayta, iha. Simple laang ti sungbat dayta. Talaga asabalin ti taray ti panunot ita dagiti managdakdakas.
Awanan ti pilpilyenda. Iso ang napasamak ti kasjay. Ngata, mama. Anya ti kayat mo asawan, iha. Kasla sa anak ngamin akong binsido. Iti kasta nga imbagayo. Panagrik na kat ada naon o nag-arason. No apay ang napasamak ti kasjay. Saan basta-basta lang ti kasjay ang napasamak dito yung mansyon. Talaga si Glaton Leon. Hakasam ta duwa na papatay kapo palang laot na mansyon dagiti lokante. Sa ako makustuhan mapaspasamak. Hawana malalamidan me kontak ini Don Leon. Nasker makapanunutak na saya at malamid. Iti kasta, makapalas kami. Nasakit lakam ko kasta mapaspasamak. Ni Don Leon manawaw-awag. Sigurado sa bali manan tulungan sa laitan me iti kalito song patak. Gamlaskan song patak tapno awan makunana. Hello, Don Leon. Nakalamang ka, Mr. Wong. Wala ang kinapapatay mi kadagiti taom arimaot iti mansyon. Idinto, tatalo ang gwardya kinapapatay. Anya ka di mananday tayo magpakam, Don Leon. Di kan agin didiam mo, Mr. Wong. Sigalaing di makagiturad niya garamit iti kasjay kanya. Awanan ti sa palipay. Awan mo kipagpakam, ha? Saan ka kumagsaw kasta? Hello? Hello? Talaga nasilip na itay, Don Leon. Amo nalata siya kutek. Hanggang saan nakagbutang kan kwa na? Saan, Don Leon, klase tao pagbutngak? Saan polos? Manipod adakas diyan na pasamak diti mansyon yaya ising. Kanayon maten arum rumarda papakan mangbugi. Monica. Kasano nga rod asanak nga agpanunot at talaga nga addadakas ang mapaspasamak? At dayta ka manen. Mabalin mo't nga agtumpal kalatan itibilin ni mamam. Saan ka di? Yaya. Ay nabalasang ko. Imbaga na matenken ka akumplikado itati sitwasyon. Saan tayo nga amunoan niya dagiti sumaruno ang mapasamak? Iso asaan arumbang agpanunot tayo latan iti kumpurmilat itan. Basta siya, yaya. Kas itinakon-akon. Sa bali ti agparparik na kanyak. Kat mamatiak, ano ituloy ko ti aramidak. Maduktalak matlaang noan niya ti pudno. Kat maamuak matlaang noan niya ti rumbang amaamuak. Mani po na pasama kasjay jay mansyon dagiti lokante. Hawan pa lang inuwayat Don Leon, Maximo. Boss. Panag makapatanag. Amangan maklatay ulatan nyaman parang balas na kada tayo. Anyak panag ko lang, boss. Rumbang ka di pagsublian tayo langan dagiti buyot tayo dito San Bartolome. Maximo. Kasayatan matlang no kanayo na nakasagana ti depensa tayo kontra itian niya man na plano ni Don Leon. Lonya kasayatan malamid, iso alamida, Maximo. Ngayon bilinim na yung bagbuyot tayo. Tama nga no iso na kiti at anta pa kay sagmakan tayo. Aging ga ideada na pasamak iti mansyon, Hepe Salvador. Kanayon maten arum rumarda papakan mangbugi. Napintas kumagundaway day chay. Tapno surutan dagiti taom. Naibagak matankan ka, Monica. Makapaliula ang jay tao na awan ti misyon mi. Ngam no kas ita, akasapulak jay tao. Di na nga rod mapaliw ti amam. No kasta nga rod, siya kon timang surot kan kwa na itinalimad. Saan? Di mo aramay din ti kasta. Delikado. Napaggad para kan ka. Ngam kasano ang maamuan tayo, no anya ti kayat tayo ang maamuan. No saan tayo matapaliiwan ni Papa? Monica, siyak ti denggam. No husto amin nga atap mo,
nga dati sabali nga ilimlimad ni Papam. Posible nga rod ama isagmak ka, iti plan-planwam apan ang surot mo kenkwana iti nalimad. Happy Salvador. Mabalin asi ka ti pagbawingan dagiti nalimad akabusor ti amam. Gapo iti atapam nga iligal nga aramidan na. Iso asaan mo asursurutan iti nalimad ti amam. Ta delikado. Nasurukan na makalawas tinapalabas. Manipod adasana na sayat a napasamak iji mansyon, Mayor Arugante. Padre, San kayo mutkit dia sidiran? Tamok no niya ti pagdaldalanan nyo ita. Ngem kasayatan siguro, no saan kayo nga umibbat iti na marswa. amok aga po ta italaang nga imbayak dito simbahan. Iso akas na ti ibagbagayo ita kanyak, Padre. Kaya't kayo lang nga palagipan, Mayora. Amangan ngamin no gapo iti mapaspasamak, ket makalipat kayon kankwana. Saan to ang mapasamak na ita, Padre? Amuyo no anya ti pudno. Naikumpisar kun ti amin kada kayo. Maawatan ka, Mayora. Ket kas itinakunak idi pailadamo. Kasayatan no aramidem ti rumbeng. Tila ang kinapudno ti masigurado ang makatulong kan ka tapno sumaya at ti amin. Tapno mailintag ti amin. Naan nayas ti agbyag. Babaan iti kinapudno. Mayor Arugante. Madlaw na unag ipampanunutang asimangpet, Monica. Apay ka di balasang ko. Yaya, no bilang tapod no gayam ti amin nga ibagbaga kita. Anya ti rumbang nga aramidak. Monica, apay ngamin aday tamanan ti pampanunutam. Kasano nga agulimag ka no kumpurmilatan ti sumsumrek iti isip mo. Laglagi pem nga amam ti pagpampanunutam iti saan anasayaan. Yaya, Amom balasang ko. Tapno agulimag kan, kasayaatan siguro no agabrod kalaengang. anya, Kasayaatan ti kasta. Tapno saan kan nga agpampanunot iti kumpurmiladitan. Saan ka day, balasang ka? saan ka umadayo? Agtalinaudak dito'y San Bartolome. Aging gaamarisot dagiti parikot ang mapaspasaran tayo dito'y. Amom no niya ti madlaw ko kan ka, Simon. Kanayon kan nga agpampanunot iti nauneg. Manipod adda ti naibagam kanyak nga ingkumpisar kan ka ni Mayor Achona. Saan laday tati makagapon, Arding? Pampanunutak pa'y dagiti mapaspasamak dito San Bartolome. Ado nga minin dagiti umili nga umas asidag kanyak. Amang ibagbaga amabutang da ka no. Gapo ka dagiti pagteng amapaspasaran tayo ita. Simon, Agpay sumat, saan ka di? Ura sino? Madanagan. Agasamat. Mismo amansyon da mayora tinaraot itay nabiit. No napasaran da mayora ti kasjay. Kasano lang ang dagiti umili nga awan mat impluensya na. sana bale, Simon. Aramidan mi ti amin. Tapno agsubli ti kinaulimat dito'y San Bartolome. Naimbag nga oras mo, Hepe Salvador. Da kayo matgayam, Don Leon. Naimbag nga oras yung map. Agtugaw kayo. Agyaman nag, Hepe. Kalaat sa dito'y adyo umayo. Adan sakit din napatag agagarayo dito'y presinto. Kumusta ang investigasyon nyo, Hepe? Panagkunag kat umtas matan ti kabayag di panag-imbestigaryo. Tapno maamuan, no asino dagiti rimaot iti mansyon mi. Sigon iti initial a report. Anya matan, Hepe. Aging gaita. Initial a report pa'y laeng tinakalapyo. Don Leon, pangaasiyo kumata. Denggan nag, Hepe Salvador. Intalagmi kada kayo ti amin. Taninamnama mi, nga adda maaramidan nyo.
Nga maging gaita, kat initial a report pa laeng tibagbagam kanya. Anya klase ti trabaho ti aramidam, Hepe Salvador. Ibagam laengan no di mo kabailan, taag lusulos kan, iti takam mo. Anya ti mapasamak iti panagsango da Hepe Salvador ken Don Leon Rugante. Gagayem di uliwayan na dinggen, tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas, iti may sa arabii. Mangrugi kumamananyag subang da Don Leon ken Mayora Chona, iti nakangig da kadagiti putok ti paltog. Nagdanag dagitoy. Nakiranget da Don Leon ken Bugi, ket adda tinapapatay da kadagiti nang riribok ijay mansyon. Apama na dimtang dagiti pulis, ni Don Leon tinakisarita kadakwada. Iti sabali a bangir, napalalo ti pungtot ni Mr. Wong, gapo iti napasamak, nang runa pa'y iti imawag ken kuana ti Don, ket imbaga na nga uray anya pa'y tar aramidan ti inchik, ket dinanto kabailan ti Don. Kabayatan na, napan ni Don Leon iti presinto, ket kinasarita na ni Hepe Salvador. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Itinagan ti Ama. Kalaat da ito'y ayo umayo, Don Leon. At dan sakit din napatag agagarayo dito'y presinto. Kumusta ti investigasyon nyo, Hepe? Panagkunakit omdas matten ti kabayag ti panag-imbestigaryo. Tapno maamuan, no asino dagiti rimmaot iti mansyon mi. Sigon iti initial a report. Anyamatan, Hepe. Aging gaita, initial a report pa laeng tinagalap yo. Don Leon, pangasin ko Denggenak, Hepe Salvador. Intalag mi kada kayo ti amin. Taninamnamami nga adda maramidan nyo. Ang maging gaita, kat initial a report pa laeng di bagbagam kanyak. Anya klase ti trabaho ti aramidam, Hepe Salvador. Ipagamlayan no di mo kabailan taglusulos kan iti takam mo. Don Leon. Kasta ti kasayaatan niya ramidan. Aglusulos ka lang, kas hepe ti polisya dito'y San Bartolome, no di mo mat kabailan niya ramidan ti pagrebengam. Awan sirbina ti kaadam iti pwesto, no inutil ka mat kayam, Hepe Salvador. Nasakit ti panagsaoyo, Don Leon. Ngam asino nga tatirumbeng amabagaan iti inutil. Anya ti kayat mo asawan. Nasirib kayo, saan ka di? Apay adiyo amirisen, no anya ti kayat ko asawen, Don Leon. Pagpungpungtutan nak, Hepe. Jak malapdan day ta nga emosyon nyo, Don Leon. Ngem tap numapnag kayo, ibagak daytoy. Dandanin marpuog ti sindikato nga agup operate dito'y San Bartolome. Sindikato. Kunam, Hepe. Wen, Don Leon. Sindikato ti droga. Ket mamatiak. Nga damot la ti pakainaigan ti nasao a sindikato. Kadagiti kinadakas a mapaspasamak ditoy. Amo, jakpat dyan ti kastiyang imbaga ni Hepe Salvador. Amok, mangkilkil galaan day jay. Pudno man wino sa antikas diyang impagana. Nas kanyagan na tayo pogi. Amo, Narigatan, ang mga nonya kiti ti mapasamak. Saan arumbang ayaling-aling ko tikas diyang impagana? sige amo. Bilhin nagdagiti buyot tayo. Naske na mapakaamuan da. Tapna muda no anya ti saksak bayan da. Rumbang laeng, Bogi. Narigatan, ang mga nonya kiti ti mapasamak. No saan mo ida mapakamuan? Diyak kayat amabisto tayo akas itimbagaday diyay nga ginlalaing a Hepe. Boss,
May sa kadagiti kontak tayo a pulis tinangyawag ang naggapo iti presinto ni Don Leon. Kat nagsarita da kano ka ni Hepe. Anya? Inyawag na kadino anya nagsalitaan da Don Leon kan Hepe? Saan, boss? Amangan kano ngamin no mabisto, no bilang tagdamag. Anya nga tayo nalamin Don Leon ayan Hepe Salvador. Apay nagsalita da? Amangan no maipapanit tinapasamak iti mansyon da. Ha? Amangan nagdamdamag ni Don Leon, noon yan ti resulta ti investigasyon, boss. Kaslajak pachen kasta Maximo. Anya ti kayat mo asawan, boss? Amo Don Leon sa kutek na pasamak. Inawagan ak ngalodan kalpasan lilibok na pasamak di mansyon da san kate. So jak pachen may papan itinayin dyan na pasamak nagsalitaan ta. Anya ti kuna na apaman nga imbagam ti kasta, ising. Di na kayat, Ma'am Juna. Agtalinaed ka no dito'y San Bartolome. Aging gaamarisot ti amin apariko. Anya? Kasta timbaga na, ma'am. Talaga adisidido iti kayat ng aramido. Ising, madanaganak. Ang mga no agranada ka nilyon, kat maisawang nilyon ti pudno ken kuana. Ikagumaak nga aramidan ti amin akabaulak, Ma'am Jona. Bareng numabawin kumidlaeng ti panunot ni Monica. Agyamanak, si kalaagan tinamnamaak ang makatulong kanyak ita. Takin apudno na, uray no daak diti munisipyo nga agtrab-trabaho. Jakmot lamayulo dagiti aramidak. Gapo iti personal aparikot ko iti pamilyak. Pagamo tayo amin no anya ti ugali ni Don Leon, Narding. Agingga ka di ita? Kat saan ka pa ilangan na irwam kan kuana? Amok, Simon. Iso ngay naramid ko ti rumbeng. Imparupak ken kuana, adandanin marpuog ti sindikato nga adda dito'y San Bartolome. Kat anya ti reaksyon na? Nadlaw ko alim mabaga. Hangam talaga analaing. Imbawing nga adagosan ti saritaan, kat nagparang akaslaawan ti amuna. Ibagam man kanyak ti pudno, Narding. Talaga kadingad dan ebidensya kontra ka ni Don Leon. No ita, awan pa eh. Ngam talaga nga atapak amay sa ni Don Leon, kadagiti leader ti sindikato. No saan man amay sa kadagiti leader, amangan no iso amismo ti utek ti sindikato. Monica. Si kagaya, mama. Ada ka di masapol mo kanyak? Madanaganak para iti seguridad mo, iha. Anya ti kayat mo asawan, mama. Nakita mo tinapasamak itay nabiit. Ada nang riribok diti mansyon. Naimbaglakit din, taawan ti na isagmak kada tayo. Mama, Diyak kaya't ama isagmak ka, iha. Iso ano mabalin? Kidawakan ka. o madayo kasta ka di, mama. Uwan ko ma, iha. Para iti seguridad mo. Saan, mama? Agtalinaod ak dito'y San Bartolome. Saan na ka pumanaw? Di kay panawan. Tamok akasapulan dak. Anya? Iha, dumngag ka kumamat. Sipod na addaanak iti bukod ko, anak, mama. Awan pa iti sinukir ko, akayat yo. Amuyo da ita. Iha. Ngam no ita. Lading itak nga ibaga. Amok nga ada sa bali ang mapaspasamak. Iso asaandak ang mapilit nga umadayo. Tamarikrik-nak nga iti mabiit. Adda maduktalak. Mr. Wong, ada ka di masapol yung kanya? Tsaka ko nagpalpal ikaw pa, hepe. Himayak na kaya't kumamuan o podno sayang kusang na itanon kanya. Ha? Anya ti kayo asawen? At amang ibagbaga sak sospekyo, may papanapasama ki Jamanson lokante. Ha? Ado palikot bakbaklaya kita, hepe. Pangasiw ko ma. Tasandak mo nilamlaman pa yan niya mapaspasama kini Don Leon. Relax kayo laeng, Mr. Wong.
Nang ron agad awan mo ti kasta at teorya ti kapulisan. Ha? Jack mo, no asino ti nakaamuan nyo iti may papan iti dayta. Ngam biddot ti kasta namuan nyo. Awan ti kinapudnuna. Saan akayat ni Monica ti umadayo, ising? Inaramid kun ti amin, ngam talaga di nakayat. Ay, Ma'am Jonah, panagkunak kat may salaangan tinatda pa muspusan. Anya dayta, ising? Kasayaatan siguro no ibagamlaangan kan kwa na tipudno. Ha? Ising? Kasayaatanen nga agtaod kan kati kinapudno. Ngam ti maamon na pay iti sa balay. Sigurado ngamin anasaksakit nga aklunan na dayta. Saan ka day? Ngam, amang ano anya ti aramida ni Monica? Amang ano kaungat naktukit di? Ma'am Jonah, di mo ka dinapanunot nga amang ano nakarkaro akaungat na ka. No di mo pa'y laipakaamukan kwa na ti amin. Ising? Dayta ti maisingasing ko kan ka, Ma'am Jonah. Kasayaatan no sikan amismo ti mangipudno kan kwa na iti amin. Sakbay amaamuan na pay iti sabali. Apay kasta palang kitkitam kanyak, Maximo. Boss, sa anak nga pakalaing. Nga mamiris mo mat siguro itan no anya timbong nga tinaramid mo. Aklonak, Maximo. Bidot ajay nalamid ko. Saan ko malumbang na panak di Plesinto nakisalita Hepe Salvador. May papanapasamak mansyon Lugante. Boss, Kaslasak pa yun mismo nang ibaskag bagi kapoy nalamid ko. talaga kasta boss. Nasirib ni Hepe Salvador. Iso amamati akmat apagat atapan na kaitan dayjay a pulis. Ni Leon. Hello, Leon. Agawid kami kinibugi ni Tamansyon. Na di mo kaya't nga tataga sa mapasama. Bili naman ang bagdampon mo. Anyan, Leon. Una yun ti kasta pa nagsasaom. Talaga man. Ampun mo't at talaga na dya mo ni kasad ka di. Igam ko ti pamanagnan. Tanaso ka inak dagiti legal a dokumento. Iti panagadaptar mo kenkwana. Iti kay paskay. Leon. Iso abilin mo. Kasayatan pa'y kiti. No jak masangpatan day tangampon. Tapno saan amadadaal ti ataw ko. Ha? Pinutod ng tisaritaan mi. Ay, anyan. Talaga asaan ang maawatan ni Leon. No apay nga inaramid ko ti kasjay idi. Apay nga min adi na denggan nga umuna no anya tinapasamak idi. Tabarang no maawatan na ti amin. Saan amang luklukat ni Monica, ma'am? Nakapupok ijay silid na. Sa bagay, baybay amlatan. Nasaysaya at no kasjay nga dala ang ijay silid na. Ma'am, Nasaya at no sanda nga agkita ka ni Leon. Narigatan no agranada. talaga adi ka makaid na, ma'am. Iso at ang ganak ko, ma. Aramido mon ti rumbeng. Diyak kabailan ising. Maamakak. Ngam ad-ad nga agparikot ka, no. Le, adan sanda seryon. Mabitla ang tainak ilukat tigay. Itay pa'y nakasangpet kami kinibugi. Nyamjak pa'y nakita ni Monica. Nasaya at mat, tatinungpal ni Chona timbagag kenkwana. Ajak kayat amakita tayo dyan ngampon. Ad-ad ngamin. Papa? Anyatar aramidem ditoy. Amok akaungot nak manen. Ngam nasgan ama-amwak, no apay nga adda ng riribok dito yung mansyon. Anya ko mati bibiyang mo? Una yan, Papa. Iti kasta apa nagsasawyo. Kasla saan dakon nga kabilangan.
Anya kumaaga po, nga ikabilangan ka. Tapno amom, awan ti karbengam Monica. Anya. Gaputa anak daklaan, kasta ka di. Anak? Asino? Tinagko na nga anak ka. Iparupangatan ni Don Leon ken ni Monica ti kinapudno. Gagayem di uliwayan na denggen tituloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotaso. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon.